Ayo, moi la etu olop katise. Sabi, upor para eman lamba lamba dikhi karne lobole aise hoile sabi. Eman eman ase. Oh, moi la etu katise. Juli ase. Hello, sathi khan. Aji to sabi na, maiki to jungle mein jharu lene ke liye ja raha hai. To hum to jane nahi sakega. Moi bacha khan ke sabo lage na. To karne tai khan maiki maiki khan he jabole ase tala sathi khan, sathini khan logote na. To tai ke jabole dibo, moi ghor te bohibo aji to. Aji kam bi ja nai. Tai to sabi ready hoi kena, fit fat hoi kena, hey, juta suta laga ke abhi ready hai, jane wala hai. Jharu bishi anibi dei. Anibo. Bacha khan sabi bhal para. Sabo. Joldi ahibo. Joldi ahibi hoile bi moi bishi deri rukhibo naparo. Kile? 2 baje age te ahi jabi dei. Joldi ahibole kosis kuribo. Pai na napai. Etu to moikhan bi jaga jani kena najabo na. Bisari bisari anjo te pabo, tate rukhibo to na. To bishi deri nokoribi. Hi, sob manu ke bi, aro bishi din piche te moi vlogging kuribo aji to. To ene ase, moi last year te jharu lobole ja la bi video hali kena ase, apni khan kunba manu sa nai koile sabi jai kena. To last year bi jaise, didi moi joni jaise, etu para bi moi joni jabole ase. Aru etu last year jineka etu lagai kena jharu loi kena aise, etu piche te tolai kena rakha to aro ek saal piche te aji lagai ase, pura uniform ene ase. To sai thakibi aji la din tu. Moi start kuri jabo. To tai khan ke jabole dibo. Acha. Moi aro bibi ghor te thakibo na. Dei. Moi to taratari jai ase, parise koile morom para ghor bi olop sapha kuri dibi de. Sabo, moi ye kam ekta te jabo pare. Bibi aro moi ghor te thakibo na, bibi? Moi duijon ghor te thakibo na? Aiyo, bibi to set ase. To jabi. De, bye bye, sabi. Joldi ahibi de. Dekho so, itna speed mein ja raha hai. To moikhan olai jaise, dikha nishina. Shortcut mari kena jabo moikhan. Uphale para jaile jabo pare, hoile bishi rasta ghuri thake na, bishi round maribo lage, to shortcut jai ase. Aro etu chukri bi log paise, tai bi moi logote jabo koina. Bishi jobordosti bicha lagi ase, etu karne tai ke bi loi jai ase. Ai, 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 hai. Manu khan dhan kati kine sob eneka jolai dia khan ase etu toh. Ai, aji toh bishi dukh lagi ase bera bole. Bishi din pra nijor bi vlogging nakura hoi jaise na, etu karne comfortable iman nai hoise. Phone dhuribole bi ekta balance nai hoise. Bishi hilai ase moi phone toh. Oh, log paise didi moikhan. Yate toh mati nai, sob balu he. Sabi. Ai gya. Moi la chukri ke ani kena yate chari dile bishi khushi para khilibole ase de. Nakobi. Pura balu. Balu karne theng toh bishi jai jai jibole. Ya. Etu jaga toh bishi sundur lagise de moi ke. Bishi moja lagise etu jaga toh. Picnic khabole moja ase toh. Jote olop plain aro enika olop ghas khan mura dikhibo. Moi la khali picnic khala yat ahi jai. Etu sa, etu toh ja sal te aha rasta toh ase. Moikhan etu rasta te chukri bacha khan loi kena yate polai shile. Etu rasta ase. To kote phale jabo? To phale. Etu right side te jai jabo moikhan. Gola te na bishi khuja ase moi la khasi nimite aji toh. Bishi dukh pa ase. Kinika hobo? Ephale jabo moikhan. Aro ephale toh ghor bi jabo pare etu rasta para. Toh moikhan toh enika rasta rasta uthi kene kinar kinar para loi kene enika jabole ase. Jharu toh iman chutu chutu ase. Moikhan joldi advance ahi jaise na ki kobo na pare. Aiya, kinika hobo na? Kinika hobo na? Olop age te jai kena sabo. Olop joldi aise toh. He, enika ase toh. Kumuli na. Nai, kunba toh hoi jaise na. Hoi. Etu hoile bi kumuli bishi ase. Hoi, ek hapta, dui hapta bishi taile toh thik hobo thakisile. Tani kena sabo ki hoi. Enika ase, kenika hobo? Bishi chutu chutu ase he. Kineka hobo na? Ene sai si khan bi ase. Aro age jai kena sabo kine hoi. Aji to moikhan la luck to. Ase ne? Last year bi ene January te aise to. Hoile bi thik time te thakise etu to. Hoile moikhan olop ek dui hapta joldi aise naki. Utu. Niche te ase. Oho, hoi to. To ki kuro, ete nami jabo naki? Na, ahe time te niche para loi kena ahi jabo. Yate para enia sale bi niche wale para bi aro bishi upor hoi jai to na. Diktar ase. Sabo enia jane utu jaga te ke. Hoi. Hoi. Hoi to. To upor phale to jaboi, hoile bi upor para niche te sa to lamba lamba dikhi ase etu nimite. Etu tate para loi kene ulai jabo. Juta laga para na aram ase berabole. Uff, nohoile na jungle te juta nalaga shile kiman diktar ase. Ayo, juk pabo na nai etu bhoi ase etia. Kile hoile yate toh pura bija bija ase na. Sabi. Etu thanda pani photor te gira toh na. Yate bi sukia nai. Etu sob bija sa ase. Juk pabo na nai etu bhoi ase. Yate toh aro juk lagise koile pura bukhar hoi jai, taike namile. Tente sai kena jabo lagibo. To age phale ase toh na. To jai sabo tate kineka hoi. Aya, juk nathakile hoise didi. Moi bi juk nai, moi to kamurile khali khujili lagi na kiba hoi jai le. Apni te to bukhar hoi jai na. Moi ke inni bi sai kena bhoi khai de juk to didi kina hobo. By chance thakile bi. Ebi boise. Lage to nai hola. Nai na. Long pant kala ase, ene moi la long pant te lagile jani bole bi nai moi. Pura protect kuri kena aise cow toh hoile yate daki bole para nai, yate kati dise. Khasi banaba jabo tu. Nala nala jabo. Etu nala te poila te mas khan dangor dangor thakise. Kijani etia bi thakibo pare chutu chutu. Aya, camera dura manu bi nai na etu nimite. Bishi diktar para banai ase video tu. Video bi banabo lagi ase, jharu bi tanibo lagi ase. Hoile bi diktar hoile para tak dikhai dibo. Bishi dukh lage ho, ena jaga te bishi din para bera nai karone na. Bishi dukh lagi ase. Aste aste ulai thakibo. Aya sabi. Enika nala hoi jaise. Pura pani bishi giri kena na. Pura etu khan gadda hi banai dise. To enika jai ase. Aya, moi la chokra bi ahibole bishi kiba kurisile, tai ke anile to yate loi kena kina berao thakise moi. Moikhan bi berabole eman dukh paise. Ayo ko. Mota ahile bi cameraman kuribole, nohole bi tai kiba kuribole. Aram para vlogging toh banabo paribole asile hoile bi. Tai bi bacha khan sabo lage na. Etu nimine moi tai ke ahibole toh mana kuri dise. Ha. Enka ase. He. Enka nala. Ephale manu khan bati kuri ase na kam kuri ase, manu awaaz kuri ase. Olop opor te jai na ek jaga te rukhi kena tanibo, ek jaga te ase. Sai kena rakhise koile de. To tate ke ja ase. Enka. To etia moikhan ki kobo? Wapas jai jabo, jharu toh eman bishi paise. Season toh olop hua nai, aro ek dui hapta bishi te hobo. Etia chutu chutu ase. Sob pra highest dangor koile enika ase, aro chutu chutu khan he ase etu nimite. Upai nai. Ek dui hapta bishi te ahibo. Etia etu loi kena jabo lagibo. Loss hoise. Sabi, eneka chutu chutu ase, eneka chutu chutu toh loi kena bi ki kuribo na? Eneka ase, chutu chutu ase. Etu nimite aji toh nalobo, etu khan toh na, thakibo dikhi ne. Jai jabo. Loss hoise aji toh upai nai. Etu nimite sabi. Inia khan ase. Chutu chutu lamba lamba nahe. Enekai ase. Etu nimite upai nai. Aji toh jai jabo. Bhabna kurisile aji toh thik para ek sal karne lobo kena bhabna kuri kena aise, hoile bi moikhan bishi joldi ahi jaise. Etu nimite aro ek dui hapta bishi te ahibo. Didi la bi olop hi paise, enekai moi nishina imane paise tai bi. Etu karne jai jabo. Aji toh moikhan jharu hunting party khan toh flop hoise. Bishi flop hoise. Etu karne wapas ghor la rasta hoi kena jai ase. Sabi, eneka ase. Etu khan toh bacha khan ki kuribo? Upai nai. Bishi flop hoise aji toh. Upai nai. Ghor jainga. Aro next time aha time te moja kuri kene cameraman bi ani kene bhal para vlogging kuri kena dikhabo apni khan ke. Dukh paise de, misha mishi dukh pa tu ase. Uff, balu khusia tu. Kiba kuri ase. Tu wala juta tu theng bishi bikhai o. Jamra. Ba, hoi na. To moikhan etya ghor punchibole ase. Aro mota ke bi prank kuri dibo upai nai. Koa nishina tai bi first te koise, bishi anibi de. To moikhan to jaise aji to season olop time thik olop hwa nai nimite jharu to loi kena aha nai, hoilebi loi aise, hoilebi taike prank kuribo karne taike koise. Hoibole bi olop ghor la age te ena koise. To tai to ahi ase. Sai kena tai la reaction tu sabo. To etya moikhan punchise didi khan la ghor te. Olop rest kuri ase, to didi la chokra para cha banai dise, etu karne cha khai ase. Cha khai kena ulabo ghor te. Yate para bishi dur bi nohoi ghor toh ene, 10 minute dur bi. Aste aste jabo 10 minute toh khai kena ulabo. Tiffin loi jaise, tiffin bi kha nai. Napa nimite joldi ahi jaise. Tumi de cha khai kena ulai kena jabo. To cho moi age te koa nishina etya mota ke to moi to prank kuribole karne koise, jharu aji to bishi paise, etu karne moi ke lobole ahibi de. Ena koise to tai to pura acha acha koi na ready hoi kena moi ke lobole ahise. To sabi tai la reaction ki hoi, kile moi la jharu to iman komti anise. Moikhan toh ghor para toh 9:30 te ulai kene jaise. Toh ja toh aro pa nai. Misha mishi berai kene ahi kena didi khan la ghor te bi aro adha ghonta upor bohi kena cha sa khai kena kotha sotha kurise. Toh etya 12 baji hoi jaise. Mota bi asa bhabna kurise la, iman deri hoise, bishi loi kena ahise. Ena bhabna kurise hola. Toh olop bi tai doubt kura nai moi ke, moi misha koise koi kene. Tate pura bisas hoi kene ahi ase. Etu ani sabi kina hoi. Tate rasta te log pabole ase. Aru tai etia sai khali sabole baki ase. Hoi. Nahe toh etu rasta para ahibo tai. Ai, ako. Taike moi phone toh kuri disile. Yate kheti te bera time te. Toh, etia bi khobor nai. Awaz pai ase moi etia. Baba chukri ahi ase. Sati khan, maiki toh jungle jai kena ahi ase, jharu bishi loi kena ahi ase koise. Toh bhari howa para moi ke mati ase, toh moi tai ke adha rasta pick kuribole jai ase, berai kena. Chukri aro moi jai ase, duijon sabi. Toh tai etu side para ahi ase koise. Toh jabo adha rasta te tai ke jai kena ulobo. Bishi bhari hoise koise. Kacha jharu khan ase na. Toh jai kena sabo tai kiman bishi loi kena ahi ase. Sabi, etia moi bagan la rasta te jai ase. Maiki toh tate ahi ase. Tai moi ke ullu banai ase. Jharu bishi ase, bhari ase koise. Toh moi ke ahi na adha rasta lobi koi ase. Koi, jharu hi nai. Kote jharu? Misa kotha toh komti kobi na. Jharu nai, moikhan bi joldi jaise. Jharu bishi ase koise. Aro moi toh Jharu ase koina tai ke pick kuribo ahise, sabi jharu hi nai. हाँ, ये दूल्हा prank वाला। ऐसा झूठ बोलता है, झाड़ू भी नहीं है। हम लोग ना, हम लोग बहुत जल्दी चला गया तो। कहाँ में चला गया? Ei je, itu sabi to. Aiya, moi ke misa koise to. Moi to aro hosta bi bishi anise hola bhabise. Ekta jharu bi nohobo etu to. Aka, etu. Eneka to kile misa misi. Moi to bhabise kam hoise, aji to iman joldi jharu paise. 12 baji howa tente ahi ja ase. To itu sala misa koi, misa koi. Chal. Bishi dukh paise. Thik ase, to video to yate end kori dibo, sob manu ke bishi dukh paise. Tai iman dukh para jungle jaise, etu anise. Maggie loi na, tiffin banai na, jungle te khabole jaise, etu kobi na. Kha nai, hummus loi kena aise. Bhalo, bhalo. Bishi bhal. Chalo, sathi khan, etu video yate end kori dibo dei. Misa misi ase sabi, maiki to thokaise. Jharu lowa to. Bye bye.